Pherangke klembangphu Barithe Tokbi Apai keso kapangji lokpen dihin kadure terajo achiklo ke papar nang pensi keso kapangji abang kachechak na. Muni datum ipaya kang honason thotsi ilitum setami ipaya phan chinghondu. Bonta ipai jong sinang supidet pulote pirthe kang ting ikason chimanda. Lason si lakhakhe hini phuloni constituency ke palo desoi terona ro mekar karli tang ramsing Tokbi achor sang pibina teron pi alang likidam tanganing kanpen kiso lokajok non puan da kimimidet penajok asu maratum kamatha kiso kachelang jia phan kedam tang aning kana porahot pinangan ahema hormu setami cepadoisi kedam tang aning kana ho dipu medical college and hospital along kiso cepondo bonta dihin mate tangga kadure terajo api hem cebana koksi nona bangki hemalo kiso kachechak ponaralo pinpor ponmi asupo Barithe Tokbi Apai Pherangke hinanat pinangan claim kacepaduk pon nayabang phulo bonta apai kiso terajo apinang akeso dolo lasinon apai kiso kachelang jia phan anta sika isi puta kawe terajo apai kiso hemalong kachechak ponarat chotlo lasikar being Northern Mass Council CM Dr. Tiliram Bronghang nilipai kisolo nang cerabdun vek thapasi chuning report labet komat ni ning kimya bang kubang phiatum jongsi nang cerabdun chi pelote account number 411130494777 IFSC code SBIN 0003050 Hanlo pusi alang litum chuning report lapen bangso kisung along local emisi kang borakiring lapen MLA dorsing rong hangatum setami nang cerap nang citutun thapusi kachuning ri pedopo News Text Report Time News Tipu